Matondo batata ye bamama zimpangi. Babo balubakidi diaka ntangu mu ntangu eyi muna kutulanda mu ma télévision meno kuna zinzo. Matondo, kadi nsamu tuna wau, nsamu landila luzingu lu beto bandombe ye kanda di Bakongo ye nsi Kongo. Kieleka batata ye bamama, beto bandombe tuna muna kati ki mpasi zinene mpasi. Kansi mpasi ozisidi mu kati kwa muntu, muntu fweni kazaya kikuma. Kikuma nki kiau kita mbwena mpasi. Kadi ka kena diambu ye diambu ko dikonda kikuma. Konso konso ku diambu divwidi kikuma kiandi. Buna beto bandombe o wunu kikeni tuna muna mampasi. Tuta dila ye tuta kidila. O tutomeni tala, tutala ye fiongonuna, si tumona nde mpasi zi beto bandombe zinena bufwana kibeni mu matadila mambu ma kinsuni. Donc, disongidila nde mu kinsuni, bi tudia bimpasi, bi tuvwata bimpasi, bi tusadila bimpasi. Donc, ka tuna kibeni ye bisalu bi kinsuni ko. Donc, moko ma beto bandombe ka masalanga diaka bisalulu ko bi tuna biau fulu. Buna landila biabio bi tuna biau nsatu, bubwingi mu makulu, mu biakulu, mu kanda mpembe bakutusadilanga biau, makumbi, kani yani télévision tuta landila, sampatu, bisonokono, biakulu ye biakulu ye biakulu ye biakulu. O ibuna bu menina, mpasi zozeni zivwidi tuku, zivwidi kikuma. Alors, mpasi zozeni disongidila nde beto bandombe ka tuna ye ngwisani diaka ko ye Tata Mvangi. Kadi kigangi kintete, mvangi ntete, Tata Nzambi uganga nza. Wunu kikeni o nti minina, mina, o bibulu bena, ntoto una, disongidila nde Tata Nzambi yani untete uganga. Buna, bu kagana mansweki mana ku ba bafwanana diaka ye yani muna kimpeve, ba batunga nza. Bu kayisi ganga muntu muna kinsuni, muntu diaka fweni, bu kena ye ngwisani Tata Nzambi, muntu bu kena mpeve ituka ku Tata Nzambi, yisi vwata nitu kinsuni, i dina muntu kafweti kisadila diaka, kafweti kiyidikila bi kavwidi mfunu muna kinsuni. Muntu yuna una ye ngwisani zi kedika ye Tata Nzambi, buna bu kafweti zingila. O tutadidi mu kinkulu kieto, bankaka ba beto, bu kikala nde batoma zaya Nzambi, bakedi bokilanga bau nde Tata Mpungu Tulendo. Yuna yu basanisiningi bau muna nzila bakulu, ye muna kinkulu ki kedika. Bankaka ba beto bana bakala bankwa ngangu, bankwa ntona, bankwa mpisilu, bankwa nzayilu. Wunu kikeni o tuzolele tufwanasa nkadilu zi bankaka ye nkadilu zi beto. Si lumona nde wunu beno luwidi tanga bi classe, binda. Lubakidi ma titre, ma titre. Kansi ga ntwala mindele mazengi ye mazengi. Bizengi ye bizengi. Ka nkulu zi beto zikala ye ngangu. Bazaya nde kionso kima utuba muna masa, masa kafweti kio nunguna, kafweti kio tukisa, kafweti sa ngolo. Mu diambu kikesa kimosi, ngolo zimosi zikala, zisalanga muna masa, tuka muna nsi masa ye ku zulu. I dina bankaka ba beto basadila nlungu. Muna nsiku wuna basadila nlungu. Ye bu bakala ye mpasi zi kusabuka nkoku mimineni, ye bizitu, bamona nde mu kutsaya mpasi, basadidi nlungu. Bankaka ba beto bakala ye ngangu zi bazayila nde ntoto kibuma, oyidikidi, ugana waweni kadilu kimosi buna usidi kuna tiya, kafwete kituka mvungu wo kinsu. Mpila mosi kitukidi bonso ne tadi. I gana basadila nzungu, gana basadila mimvungu, landila nkalu zi kayidika Tata Nzambi. Bankaka ba beto bakala ye ngangu zina zifwana. Bazaya nde muna kati kingasi, o ngasi telekedi yau, mafuta mena muna. Bankaka ba beto bana. Buna bankaka bana bazaya bibingi ye bingi ye bingi. Mansweki makala mu minti, mansweki makala mu ntoto, bankaka ba beto balamba bisengo. Muna tandu kinkaka zi beto, nsengo ka zitukidi ku Mputu ko. Bitansi ka bitukidi ku Mputu ko. Mbedi ka zitukidi ku Mputu ko. Buna ngangu zi bakedi twadisilanga ka zitukidi ku Mputu ko. Bamama bu bakwe buta ngangu zina ka babakidi zo ku Mputu ko. Mwa bankaka ba beto ba ka balongoka classe kimundele ko, bakala ye ngangu zifwana, tii ye mu mimvwatu, kadi i wowo una ne mvwatu ka mundele uyisa wo ko. Kansi bankaka zi beto bazaya mu kufika nitu, bazaya mu kuvwata. Nzeyi ne mu ma émission misi misa, si tulusongila bwe bwe bankaka ba beto, mundele bu kayisi kubabwanina muna kadilu kina kikedika kibeni kina kifwanini. Kansi, tuku di mambu yeyi. Kadi unu kikeni, ka tuta lenda diaka sala bio ko bina bima. Makulu makitukidi kaka mundele kasala. Disongidila ne, tuka kina tubakila nsingulu beto, i tuku di mambu. Bu tukala e lusakumunu, nza ita kutusongila mansweki ma yani kadi kimpeve, muna ngwisani zimpeve zikedika ye bankaka zeto, ye bakulu beto. Ka unu, muna nsingulu mu tunina kadi ka tuna diaka ye ngwisani ye Tata Nzambi ko, ngwisani zizenguka. Nsingulu ye zitukila. Beto tukala mintinu, tukala kimfumu, beto kuna Ngimpiti, Ngimpiti lusamuna ne Égypte, beto tuyala yawu ni beto bandombe, ba Pharaon bandombe bakala. Donc mundele, kanda di Israël, bu diyisa kuna beto, beto tubalonga, beto tubayala, beto tubakitula kiwayi. Buna landila zimvula ye mvula zizifwanana ye tandu kina, i diau disa ne bau bu beni besa mu kusa ne beto tufuta mfuka kiwayi kina. Muna ngisa bau, muna 1482 Diego Cao yisa. Kadi kuna bau, nzala zikota kuna, nsatu zi ngolo. Muna nsatu zina zi bayisi, baye sosilanga bifulu bi balendi wulukila. Bu bayisa kukweni, Mputulukezo yita kukweni, Mputulukezo kakala mvwama ko. Mu diambu bankaka ba beto ba bamona ne Bamputulukezo, bamona ne bo bantu ka bena ye mbongo ko, ka bena ye kimvwama ko, ka bena ye kima ko. I dina kikumina ne mu nsi Kongo, konso yuna kondele kimvwama, konso yuna kondele mavwa, bafwete kumfwanasa ye Bamputulukezo batuka kuna Mputu, batuka kuna Mputulukezo. Donc Mputulukezo mu nkufi Mputu. Buna Mputu yi basanga ne pauvre ukituka Mputu mpila mosi, Mputu mu diambu Mputulukezo yisa kukweni Mputu kakala. Donc kakala ye kima ko. Kakala ye kima ko mu kati ki yandi, i dina bankaka ba beto babokele ne konso muntu kondele mavwa, bafwete kumfwanasa ye Bamputulukezo, ba bayisa ka bakala ye kima ko. Bu bayisa, bayisi kutubwana beto Nzambi tudizayila. Ka bu kikala ne tandu ki mfuka, i dina basa ngolo mu kusa ne batutula kuna nsi lukobi lu bau, kuna nsi kimfumu ki bau, basosa mu kusa ne babwisa ntinu, ntinu yukala muna tandu ki. Buna muna madiela ma basala, Diego Cao yisa bu kaye vutuka, we baka ba missionnaire, ba bayisa muna 1485. Alors ba missionnaire bobo bayisa, ka bayisila nsamu Tata Nzambi ko kuna beto na beto Nzambi tukizayila, tukizayila ne Tata Mpungu Tulendo kutuganga betu, bankaka ba betu bazaya. Buna, Diego Cão, bu kaye baka ba missionnaire, mu kusa nde besa batulongoka betu, ye basosa bwe tulendele kotila kuna nsi kiwayi, ki Kibawu. I gana basa ngolo mu kusa nde babaka matoko, baneti kuna, bawidi kubasala ma envoûtement, ku nima bavutukisi, besi lenda mu kuyambila ye ntinu, mu kusa nde ntinu, Nzinga uyala muna ntangu yina, kakota muna mambu ma bawu, buna ntinu ukota muna mambu ma bawu mu le 3 mai 1491. Donc, lufwa lu betu luyantika muna kilumbu kina kifukama Mfumu Nzinga ga ntwala mwana mundedi, kante nsi ka koku, mu sa nde kabaka nkumbu yi mpa, nkumbu yi baba mindedi, nkumbu bafwanasa ye nkumbu João Nteti, ntinu Putulukezo. Muna kilumbu kina ki le 3 mai 1491, i kilumbu betu bandombi, i nsumukunu betu, i tuyambula kitata Nzambi ki kibetu, ki tuyambula kintinu ki kibetu, tukota mu kiwayi ga moko ma bamindele mu diambu ntinu yala muna tandu kina, ukota muna kiwayi. Alors, yani bangana nkumbu yi João. Mu kintinu ukituka João Primeiro, nkumbu yi Jean deux, João dois, ukala ntinu ba Portugais. Alors, o tutomeni tala, bu babodi ntinu mintinu. Yuna bakidi nkumbu ntinu yu ba Portugais. Kansi yani ntinu ba Portugais, nde nga fweti baka diaka nkumbu Nzinga, kabaka yo ko. Tuka kina, ntinu, bu kabwisa kintinu, ugana luve ku bampelo, ugana luve ku ba missionnaire, mu kusa nde bayantika botika magata makulu ye bantu. I dina Mbanza Kongo ikituka San Salvador, buna mazina ma bantu makuminine, bantu bafweti baka ndumbululu, Ndo Mpaulu, Ndo Nzwau, Ndo Mbolozi, Ndo Mpetelo, buna ye buna ye buna ye buna. Maluwidi zaya, Ndona Maria, Ndona Ngalasa, i buna. Ndo Funsu, buna tuyantika bubeni betu, kinkole kina, kiwayi kina, ki mvu 430. Ki kikala mfuka tufweti futa betu ku bawu. Alors, tuka kina, betu ka tukala diaka mfumu zi ntoto mietu ko, ye ka mfumu zi luzingu, tuzingu twetu ko, betu bandombe. Alors, mundedi, bu kamona nde wisi kutuyala, tomeni yala kwani bonso bufwaneni buna. Alors, ukota bubeni mu étape yizodi, ndambu yizodi, yi kukubika bakapita ba bayani, ba bafweti kunsadila bisalu, bonso buna bufwaneni. Yingidika bayidika bi classe. Donc, zinzo zi nkanda ka zikala ko mu kusa nde batukubika betu tubaka ngangu. Zinzo zi nkanda zikala mu kukubika basi basala luzolo lu bamindele. I buna bafweti sala luzolo lu bamindele mu politique, bafweti sala, kadi muna ntangu yina ba politiciens ka bakala ti ko, kansi bafweti sala, basi basala muna bi classe bina, basi basala politique bisongidila ni, enfin, politique indépendante, bonso basa sala wunu ka yaku, mais ma politique, basi bayala bonso zimfumu zi magata, basi benda mu kinganga zi Nzambi ya mosi, basi be sadila muna kulongila catéchisme, buna ye basi benda mu bisalu bi moko. Donc, basala bi classe muna niveau yina, muna biteso bina ne bakubika bantu bakala bonso baleki ba bamindele. Donc, yantikila ko yani ntinu, ma kafweti sadila, kafweti yufula ku bampelo. I dina kani mu bi classe bayantika longila ni kindombi kimbi. Buna kimundele kina kimboti, bankaka ba beto bafwidi, bakitukidi minkuyu, buna bawu i basantu. Donc, tuka kina, ndombi yantikidi mu kukimenga, kazolele kukizola ko, ti bonso i buna. Ti mu kusongela nde ndombi ukituka kima ki mpamba, kima kikonda mfunu, mu 1404, pardon, mu 1885, nlemvo bampangi, mu 1885, bantu bo bwene kuna Berlin, bamindedi, bazengasana, donc bakabana nsi betu yi bandombi, ntini ntini bonso buna buzodila konso konso muntu kabaka ndambu yi yandi. O betu tukala nde mintinu mikala. O betu tukala nde betu mfumu zi ntoto. Kedi kakala bukalanga buna. Bakabana ntoto mimi beno. Ye konda ku beno mosi ana kifulu bata kabana na ntoto. Kansi nsuka nsuka ndilu misalamene, lumweni mpe nde bandombi bankaka bakitukidi bantu ba Mputulukezo. Bantu bankaka bakitukidi bantu ba ba Belge, ndombi zizi nkaka bantu ba ba Français, ndombi zizi nkaka. Mpe mosi biwayi, vo miwayi mi ba Français, miwayi mi ba Portugais, miwayi mi ba Belge, miwayi mi ba Anglais, i buna. O lutedi wunu kikene mu mbandu, guerre mondiale ikala 14, 18, 40, 45. Beno bandombi guerre lukala yayi bana. Guerre ku Mputu ikala. Mais beno bu kikala nde beno miwayi miau, alors miwayi mifweti kota muna nkindu ba mfumu. Ye umwena mfumu kakota nkindu, maboyi, maboyi, mamodi, mpia mosi miwayi mia miodi mita nwana buna, bamfumu diaka babodi banwana. Ka makala ko, kaka mfumu zibakeni miwayi bakotela. Mwana mfumu ofwidi mu matanga tuna betu kulu. Kansi o mwana wayi ou bien mwana kisadi ofwidi, ka tuna kwetu mu matanga ko. Mfumu si kasala yani, ma si kasala. Donc, i buna. Mama fweti kala kuna Mputu. Kani bilumbu tukota mu manaka, manaka mameni tusadilanga tuka kilendi tii ye kuna kilendi diaka, manaka ka ma betu ko, ma bau. Kadi betu tuvwa mpi, betu ntangulu zi betu zi bilumbu. Kadi bankaka ba betu bakala ngangu, bazaya nde nkengi, nsona, nkandu, konso. Buna otomene tala muna nkubikilu yina, ofweti mona nde, o batedi nde ngonda, mpila mosi ngonda itukidi, ngonda bilumbu 28 kasalanga, we dimuka. Ngonda bu si tuka, ngonda impa. Buna bambuta bazaya mu kutala bisungi, ye nsungi zi mvula, bisiu, buna kiansu, kintombo, mvula ntete. Bambuta bafwana bakala ye ngangu zakulu, kansi bina biakulu, mundele uyisa uzinga. Alors kiwayi kina kifweti manisa. Kadi yisa wisa kiyisa, ye kifweti tuka. O Tata Nzambi uganga nza usalanga konso konso diambu dina ye ntangu ani. Mais difweti kala mpi ye ntangu ani. Wo ntangu kimpwanza ki beto ikala. Buna ntangu kiwayi yisa. Buna ntangu kiwayi yisa, ni ntangu kimpwanza diaka ifweti kwisa diaka. Donc ntangu kimpwanza ikubama mu kusa nde beto tukala kimpwanza. Kadi i nsiku kwani u nza, bampangi zame, buna luta kundanda, kadi babingi mu mambu, ata mona mama ngitukulu, a tata nkusu, kina nsungi kwe luye kadingi. Ntangu mu fwana diambu mu lungana. Wunu kikeno odidi yukweti. Kufwila ko nde nzala fwidi. Nzala kafwidi ko, tuka katukidi muna kivumu kiaku, wetela makwani na mbela. Vo madia makulukidi, wisidi kwani diaka, wisi vutuka. Tamona. Donc nzala, kunkatwede ko. Wunu kikeni ovumbukidi mu nsiuka, kufwila ko nde tolu fwidi. Tolu diaka wedi na mbela. Mweni? Tolu wedi na mbela. O wunu kikeni muntu fwidi, wesa bene muntu fwidi, kafwidi ko, mpeve yedi na mbela. Ye sosa diaka nsuni nkaka. Ndia mu nsuni wunu bebe. Si kesi butuka diaka. Donc nza buna bwe yila mana. Kisiu bita kwenda mu kukia, masinda mabutidi nsoki. Bawidi buta zinginga zisi zikota mu nsi ntoto mu diambu bawu nitu zina si ziyuma mu diambu di mwini. Bu si kibwa mvula, nginga zina ziwidi bwa muna ntoto nkeni zina, zimeneni diaka. Donc nza bu ifweti manisina nkatu, o kukiedi kuyididi, o kuyididi si kukia. O bafwidi si babutuka, o babutukidi si bafwa. Donc nza buna bwe yidi. O ludidi, nzala yedi. Nzala bu si kesi, lusosa diaka madia mankaka. Donc i buna, i buna, i buna. Buna, o luyadidi, luzaya nde kintinu ki beno si kimanisa. Buna bankaka si babaka. I buna beto, mfuka beto tukala yau ku bau, mvu 400, ye, pardon, 430. Buna, o beno, lubakidi bilapi bieno, tusala mbanzulu, buna, mbanzulu zi lubokila beno calcul mathématique, lusala mbanzulu, lubaka 1491, oyikidi 430, si umona nde tukumini mu 1921. Donc, ntangu yimanisa kiwayi ki beto nga 1921. Alors, 1921, yingisa nani? Yingisa Mfumu Kimbangu, yuyisa ku beto bandombe mu lutumu lu Tata yu ganga zulu ye ntoto. Mfumu Kimbangu di kayisila, mu kusa nde katuvutula bubeni muna nzila, tuvutuka muna ngwisani zi kedika ye Tata yu tuganga. I dina si lumona nde, muna ngogo mi Mfumu Kimbangu, yani nde ndombi ku se ntwala tuta kwenda, ndombi si kakituka mundedi, mundedi si kakituka ndombi. Ndombi kina si kakizaya. Si kaganga makumbi ma ngitukulu ma si masivikisa nza. Disongidila nki? Muna ntangu yina si kikala nde ndombi bubeni vutukisi muna nzila bakulu bani, bonso bu badiatidingi bakulu. Muna ngwisani zi kedika ye Tata Mvangi. Si bazaya. Kadi nza bwana tubweni ya, bu tuta kwenda, tuta kwisa, tuta kwenda, tuta kwisa. Ndombi ki si kazaya bakulu ba bayani. Si kazaya nde, kiongo beto bandombi, ngangu zikala yeto, ntoto mimeni mi beto, buna ndombi si kayantika longokila kindombi kiani mu bandombi ye muna kindombi. Ye muna ntangu yina, muna kindombi ye muna bundombi bwani, si kakota muna ngwisani zi kedika ye Tata Nzambi, kadi mpeve zi si kabokilanga, bubeni mpeve zi bakulu bani, ka nkulu zi kiwayi ko, kansi nkulu zi kintinu, nkulu zi kimpwanza. Muna ntangu yina ndombi si kavutuka muna nzayilu zi kedika, zizi sala nde ndombi si kayantika mu kukigangila. Bikene biau mfunu. Kiongo, muna ntangu yina ndombi si kayantika mu kukigangila bikene biau mfunu, yani vwidi ngiantikulu. Bonso mu mbandu, muntu vwidi madioko kazeye sala fufu ko. Yu salanga fufu wisidi, untelele luvunu, ne ngana nsaku zodi zi fufu. Zi madioko, bu si kabaka nsaku zodi zi madioko, bu si kenda wele yidika fufu, bu si kesa sakombi ya mosi, kopa diadi mosi di fufu, ntalu nsaku madioko. Buna ngeye mu kusa nde ubaka mbongo zufweti sumbila yani fufu kuna yani, zisi ludia nzo mvimba, lufweti tukisa ntangu zikaka nsaku 10 zi fufu, zi madioko mu kubaka makopa 10 ma fufu. Donc beto mindele buna bu tuzingila. Est-ce que yuna uta kutekila fufu dina, di kabakila ko muna madioko ma nge? Si kazola kilumbu nge uzaya mansweki ma kuyidika, nani, fufu. Si kazola. Kalendi sa zola ko nde nge ukala ye ngangu mu kupindula madioko mapinduka fufu. Donc, ngangu zina kalendi sa kusongila zo ko. I dina lulendele tanga bi classe bonso lufweti tangila muna classe kimundele. Kani yi ntumbu kwani yi si kaluyidika yo ko. Mu diambu yani zeyi nde bisengo bayidikilanga ntumbu, ntoto mina mikitukanga bisengo sidi kuna tiya ku Kongo, ku ntoto mi bandombe ku bituka bina biakulu. Kansi lusongelele ngangu nde yani mene. Donc bi classe luta tanga, mfunu ani ku mindele, i buna mu kuluyidika kaka, omwe lukala ma réparateur, bangangula, luta kwe yidika nde vélo difwidi, nge lendele yidika, radio ifwidi, lendele. Kansi nge kulendi sa sala radio ko. Kulendi sa yidika, gangulula kwaku. Kansi nde nge uganga kibeni utukisa nde nge sala radio, sala télévision. Ku nkatu kalensa kusongila ngangu zina, ku buna ngangu zina ufwete kusongila zau kaka Tata Nzambi muna nzila Mfumu Kimbangu. Buna, bampangi zame, wunu kikeni, Nzambi Tata utuganga, utufidisa Mfumu Kimbangu. Mfumu Kimbangu yoyo nuyisa mu kuma kia nki? Hani muna sikimisa beto bandombe. Mfumu Kimbangu yisa mu kutusikimisa, mu kutusongila diaka nzila Tata Nzambi. Kansi nkaku mintete nki? Mabundu, bampangi ba luna mu mabundu ma banzenza, lutoma zaya ne, wunu kikeni bu tuna, Nzambi ukugana ngangu, bu batelanga bambuta bau vo, mesu mu kumona, makutu mu kuwa, sa ne ngangu zikukonda. Lutometi tala beno kulu, nza bonso bu yena. Betu ye bamindele, bo batutelele ne, se dimosi ngudi mosi tutuka. Zina ngiambila zi bana ba fioti. Ka nge mbuta ko, bafweti tela mambu ma mpila yina. Mu diambu nge mbuta kibeni bakutela ne betu kulu tutuka muna nkaka mosi, buna muni diaka mu kiufu. Ndungu buna zina buna, ndungu zakulu keti kisina kimosi zituka. Ka zakulu ne ndungu. Ndungu zi ntendi, ye ndungu zi matubulu, ye ndungu zi yosana ndungu zi mputu, ka batuka sina dimosi ko. Kansi zakulu ndungu. Nuni, nuni. Kansi nuni zakulu ka zituka kisina kimosi ko. Bonso mpe bibulu, bonso mbisi. Nweni. Buna babankaka badidi kiufu ne, oh, tata nkusu. Kansi mu nki diambu muntu, ndombi ye mundele, balendele kwelasana buna babutidi muntu? I buna. Kansi ka balesa buta ndombi ko, ye ka balesa buta mpe mundele ko. Kani bakwelasene, kana kati-kati kaka. Buna nda lwenda kuna Jardin de Kisantu, luyambila ye ba basalanga agriculture kuna balutela greffage. Bwe basadilanga greffage, si balutela ne, babakidi mu mbandu citronnier, kala mosi dilala di nsa, nti, bakwelesi, ye nti u mabumi mu mbandu, nda makulu malala. Ntangu zinkaka mandarine ou bien orange. Kansi, mandarinier kafweti tukisa, gana kena kafweti tukisa kaka mandarinier. Ka bu basadidingi greffage mu mbandu ye citronnier. O we yedika dilala dina, si umona diau ne ka dina nzenzu bonso nani, mandarinier ubutuka ko muna yani, mandarinier kaka yani mosi. Mosi. Greffage yina, yineti mvwalangani muna nkadilu yani kakalanga yau. Diambu dina, kadi espèce mosi beni. Kansi nkewa una mbela muntu, keti balendele buta ye muntu. Nkatu. Kani kimpenzi kalenda buta ye muntu. Alors, diambu dina mu kuluzingulula ne, bu tuna bobo ni, Nzambi bu kayidika konso konso bantu bavwidi kisina kiau. I dina lutadidi ba Chinois, ba Japonais, ba Coréens, ye lunitu lwau, ye kadilu kiau. Ba Arabes ye nkala au, ba mindele ye nkala au, betu diaka ye lunitu lweto ye nkala eto. Buna Tata Nzambi nkwa zola. Nzambi nkwa zola. Ka nkwa kitantu, nkwa nzola. Buna mankani, ka nge tata nkusu ne kitantu, tata. Vingila lusongila nzola zi Tata Nzambi. Nzambi bu katoma zolanga nza, zolele ne bantu bakulu kafweti fwanasa. Bu kalugana ntoto, konso bantu wakabasa babaka ntoto, muntu kakondi ntoto, keti luvunu ntede ga. Zina ka nzola ko, nzola zikele. Tata Nzambi, bu kamona ne mindedi bavididi nzila, bu bafidisa Yesu. Tata Nzambi bu kamona ne ba Arabes bavididi nzila, ubafila Mahomet. Tata Nzambi bu kamona ne ba Chinois, ba Japonais bavididi nzila, ubafila Bouddha. Bubwe buna bandombe bavididi nzila, Tata Nzambi kakonda fila, yufweti kubavutula mu nzila. Lutala eti. Oyi buna, ka injustice ko. Ka ngamba sa ko yena. O muna kufwanasa, aha, Nzambi bu kena Nzambi zola. I dina katufidisila beto ngulusi mvuluzi yu beto, Mfumu Kimbangu. O bakiatameni baya, si umona nge mosi kwe ukwenda. Mindele si benda benyungunina Yesu. Ba Arabes si benda benyungunina Mahomet. Buna ba Chinois, ba Japonais si benyungunina Bouddha, bu nge ndombe. Ta mona? O nge kuzolele Mfumu Kimbangu ko, Mfumu Kimbangu sidi mu kinsiona ye nge diaka. Konso ku si wenda, o wele kuna kuna Yesu, kiwayi. O wele kuna kuna Mahomet, kiwayi. O wele kuna kuna Bouddha, kiwayi. Kia nkutu kimonika kwani. Si bakugana nkumbu Ibrahim ngeyi, kansi ba Arabes ka balendi sa baka nkumbu ngeyi Makengo ko, bia yi Mafuta. Ka balendi sa yo baka ko. Si bakugana nge nkumbu Pierre, ou bien André, mundele ka lendi sa baka nkumbu nge ko. Yo yi Tshibwabwa, ka lendi sa baka nkumbu nge ko, ni kizayila wo ko. Kani nkutu Pierre disongidila ne tadi. Kansi nge ndombe si ubaka kwaku nkumbu Pierre. Kansi mundele nkumbu tadi ka lendi sa yo baka ko. Mweni? Buna ndombe bangeni nkumbu, nkumbu widi Matadi Pierre. Buna unyufwedi nkumbu ne nge nkumbu aku nani? Si kakala ye kiesi mu sa kazayisa ne munu nkumbu amu Pierre. Ka yini Matadi kizola yo ko. Bu Matadi ka Pierre ko. Ta mona? Mu nki diambu mundele ukitula na zulu, ukuhunini ngeye? I dina, bampangi zeto ba Église Kimbanguiste kubatelanga ntangu zakulu ne, ka lubakisa ko dibundu dina nsalama disalama. Mfumu Kimbangu bankengi muna 1921, ku Mbanza Ngungu. Banzengeli kanu di lufwa. Wele mu boloko mvu 30. Ka banzengila mvu 30 ko, lufwa, boloko di luzingu lu mvimba. 30 kaka mafwana, buna yani mosi lombele mu sa ne kavutuka kuna kuna Tata, mu 1951. Buna, mu ntangu kikala mambu ma 4 janvier 59, i mbaka babaka ngimbi Monsieur Pétion, bu kabokelesa Mfumu Diangienda mu kusa ne bayidika dibundu dina di Kimbanguiste. Donc, malongi mamena muna kati, malongi ma Bibila, mu diambu bazaya ne bu tuta kwenda ku kimpwanza, bantu bo bena bo bakedi bokilanga muna le 4 janvier, Kimbangu, Kimbangu, beto Kimbangu, bu bwene Kimbangu tulanda. Alors, mundele toma enregistrer mana mambu, mona ne bantu bo bena si balemuka dibundu, mabundu ma bawu, si bavutuka balanda Kimbangu. Buna mboti bayidika dibundu di Yesu muna nkumbu Tata Kimbangu, i gana batela luvunu, ne bazayisa ku bantu ne, Mfumu Kimbangu, Yesu mfila. Mfumu Kimbangu ka bamfila ku Yesu ko. Bwe lutelele, ma ita kulutela mu kilumbu ki wunu. Yuna yusidi mpaka. Kesa. Yuna yusidi mpaka. Nda lwenda ku Tata Luntadila. Kadi mbangi unene sidi mu Église Kimbanguiste, Tata Luntadila ukala secrétaire général. Ita kulutela ne luyufula ne Tata Nkusu bu kazayisi ne Monsieur Pétion. Hein? Uzola ne bagana nkumbu yina. Buna ugana personnalité civile ku Tata Diangienda, mu diambu Tata Diangienda, munu bu ngina bobo ni. Kitedi ko ne Tata Luntadila untelele ma. Mais munu yani nsidi mbangi. Alors, kimbangi ki kinkaka, muna livre vert disonika kwani Tata Diangienda, muna page 14, lutanga. Muna page 14, lutanga tii page 15. Lutanga si lumona mo ita kulutela gagende bankaka ba beto. Muna nkanda usonika Papa Diangienda. Bankaka ba beto Yesu ka banzaya. Si utanga kwani. Donc, ma ita kulutela, mu sa ne lutoma bakisa ne Mfumu Kimbangu kafidiswa ku Yesu ko, kansi Tata Nzambi umfila. Alors, nda lwenda ku bampangi zeto ba Église Kimbanguiste, ma ita kulutela, beno mpe ba Kimbanguiste, ba luta kundanda, muna buku, nkanda ulusonika, Le Soleil apparaîtra. Gana kati-kati kaka, mambu maluta mu longo lu mama Kama Mpasi ko kuna Belgique. I mpelo yuna bwe kalutela, kadi beno mosi lusonika mawe. Bu kalutela ne, o beno bandombe ka luzaya Kimbangu ko, ndombe kalendi sa wuluka ko, kalendi sa toma ko. Ye yikidi diaka ne, Kimbangu kakala muntu mpamba mpamba ko, Mfumu Kimbangu ntumwa Tata Nzambi kafila kuna beno bandombe. Bibila di luta tanga ka di beno ko, mundele lutela mau. Tamona, bu nki luta mufikila? Kadi baleki, nsatu kedika bazolele, nkangu nsatu kedika bena yau, mfunu kadi si uzaya kedika, kedika si kikukula. Eh? Bwe lendi zayila nge Kongo di dieni di nge, oko kuzeyi lusansu ko. Mu nki diambu bambuta bayesilanga, ne? Wunu kikeni, kuna kanda, didi nteti bafweti kutela ntuka Kongo. Mu nki diambu bayikututelanga ntuka Kongo? Muna ntuka Kongo, bakisi ntuka Kongo, si uzaya bwe beno, bu lukumina go gata dina, ga lunina bubweni. Ngisa iluyisa. Nani nkaka i beno nteti ukuma gana. Alors, si yakala ye muntu, si yakala ye kimpumbulu, si kizola ne kikutukisa muna gata dina, bu kina ne zeyi lusansu, zeyi nkulu zizi nge zikuma gana, ye bafweti kusongila biulu bi bambuta. Biulu bi bambuta. Bubu tuna bobo ni baba mindele, nkaka zi bawu basambila. Muna nkulu zi bawu tadidi muna Bibila. Ka muna nkulu zi beno ko. Bu beno bu lufwilanga mambu ma lusansu. Beto kaka kadi bu lutela, oh, wana ba coutume. Mais Yesu yo ta landa ngeye. Mwe kabutukila ka mu coutume ko, baka yani Bibila ntete ntete, kuyufula ntete. Baka yani Bibila. Muna Matthieu kaka, gana kintete. Zibula kaka nkanda Matthieu, gana chapitre 1 ntete, si omona bakutele ne bankaka ba Yesu. Bayantikidi kaka na kinkulu ki yani. Bweyi Yesu kenina muna Israël. Buna si basongila ne, yantikila bu Abraham ubuta Isaac ye Yakobi, Yakobi ubuta Yuda ye bampangi zandi. Allez, muna Yuda, kadi luvila lu Yesu, muna Yuda mu kenina, di dikala kanda di kintinu kuna bawu. Bu Yesu yantikidi muna lusansu lwani, bu nge diaka yantika mama nge. Yani tedi ne luvila lu yani Yuda, bu nge luvila lwaku. Bu Yesu muna kulu, Nzambi yisambila Yesu, lunzeyi zina. Nani si uzibula Bibila kangana chapitre ne Yesu Nzambi yi kasambila nkumbu ani Yahvé? Nani? Kena ko. Mini ta kulutela ne kena ko, Yesu ka sa sambila Yahvé ko. Si wa kaka ne yunu mbweni, mweni Tata. Kansi, Yesu bu kamona ne mpasi zisakidi muna kulunsi, ubokila: Eli, Eli, lema sabakatani? Yu pindula, uluwunini beno ne disongidila ne, Nzambi, Nzambi, mu nki diambu ungiambuledi? Munu ndidi kiufu. Wo katedi luvunu ku yuna muntu. Tuka Genèse tii Apocalypse. Nani lenda kuntela kifulu kimosi kina nkumbu Nzambi mu nkumbu Eli? Keti yinina. Ni nkatu. Kansi okulunkini, yani gogedi buna ne Eli, Eli, lema sabakatani. Tatamana. O tatamene ana nsi si umona ne babakala gana. Bawu ne, ah, tabokila Eli. Tutala keti Eli si kankulumuna. Buna ye baba wa bu kagogelenge. Ye nge kitangi. Nani una kibeni muna kedika? Ye yukala gana. Kadi yukala gana ungwa. Yani ne, ah, tabokila Eli. Tutala Eli keti si kankulumuna. Buna yu ta sonika ta kulutela ne, yani bu katela ne, Nzambi, Nzambi, mu nki diambu, mu nki katela kwani kaka muna nkumbu mosi ne, Nzambi, Nzambi, nki diambu, yani ne, yani kagoga ne, Eli, Eli, lema sabakatani, buna yuna nga kagoga ne, disongidila. Eh? Kansi oyi buna ne, yani Bibila kwani kiakulu nga usonikina kwani kiau muna ki araméen ye mu ki hébreu, buna nga kasanga ne, osonekene di, disongidila, osonekene di, disongidila, osongele di, disongidila. Bu yani, gana Eli, Eli, lema sabakatani, bu kazeyi ne beno si lulongoka, nani, araméen si lulongoka, hébreu si lwezaya ne, disongidila ne, a nkaka Eli, nkaka Eli, nki mu diambu ngiambuledi? Alors, yambula ba una, musa, kadi ndombi, ka kena kwani ye ngindu zi kusosa. Tekila tukuma gana, Yesu unata milongoki miani, Bayenda kuna Ndiambu. Kansi babengele. Ku baye monana ye Moïse ye Élie. Abu yani Moïse ye Élie, ka nkaka zi yani Yesu ko? Mu nki diambu kamonana ko ye Ismaël, yo babutuka Yakobi? Tamona. E bubu basamunanga nde basambila Nzambi Abraham, Isaac ye Jacob. Abu yani Isaac nde bu babutuka Ismaël. Nki kabatela ko nde basambila Nzambi Abraham, Ismaël, Isaac ye Jacob? Mu nki diambu basisilanga Ismaël? Mu diambu Ismaël ngudi ani ndombi. Mweni? Ubutuka mwana ntete ku Abraham. Buna Abraham ukula Ismaël mu diambu ka mwana lunitu lu yani ko, nani Ismaël meti kakala yani una bubwene nkaka ba Arabe. Bo ka luta bakisa mambu. To bampangi zamu, mambu ngolo menina. Buna beno Bakongo bakayisila Mfumu Kimbangu, muna, enfin, mu katukila Mfumu Kimbangu, bakayisila kansi mu katukila Mfumu Kimbangu. Kadi utukila muna kanda dina bonso Yesu katukila mu kanda di Bayuda, diambu di Israël diakulu. Bonso katele yani mosi muna nkanda Matthieu, chapitre 15, verset 24. Nde yani uyisa kaka mu diambu di bana ba Israël. Donc, Mfumu Kimbangu uyisa mu diambu di beto bandombe. Buna utukila mu beno Bakongo. Buna beno Bakongo katukila. Mundele una kuna Mputu zeyi nde ndombi wo kalendi Kimbangu ko, kalendi sa toma ko. Afrique ka dilendi sa toma ko. Afrique diakulu, ndombi yani kulu kifulu kikenina, kalendi sa toma ko, wo kabakisi Mfumu Kimbangu ko. Mais nge Nkongo. Nge Nkongo, bubweni yo kayisila Mfumu Kimbangu. A tata l'abbé. A tata évêque. Tata pasteur. Mama Sielo. Mama diaconesse. Mama ma sœur. Mo lunitu lu Mfumu Kimbangu mu lunina. Bu beno wele kuna Mputu bakuyuvwele nge i kwe tukidi, nde ku Kongo ntukidi, mu nki kanda wina, nde munu Nkongo. Kimbangu nzeyi, nde kinzeyi ko. Est-ce que muntu bosi kakumwena? Kadi yugo ka mo mambu ta kulutela munu nde, o beno bandombe ka luzeyi Kimbangu ka lutoma ko. Mundele mpelo, catholique, curé. Buna bampangi ba beto ba Église Kimbanguiste, luzaya nde responsabilité. Kiyekwa kikinene kina yeno, o ndombi toma ta mona mpasi tii ye wunu kikele. Mu diambu ndombi, ntangu bu tuna. Nze mu bilumbu bikwisa si tutoma yambila yeno mu diambu tuna bo beni 2011 dini landila nkubikilu zi Tata Nzambi, 2011, beto bamindele tufwete gambana. Tufwete gambana muna kimpeve, beto ka sanisina diaka nkulu zi bawu ko. Nkulu zani mundele bu beni tadila nzala. Crise dikotele. Bu beni lukini tula kivuvu ko kuyumini masa. Nki si lubaka ko? Bampangi zamu, luvumbuka. Bampangi zamu, lusikama. Nzeyi nde mbasi, mbasi kina, si tutoma yambila yeno, kansi nkanda wo wene lutenge, bu kasonekene Jean-Marie Van Hep, nzeyi nde Tata Ngala si katoma kulusila yo aweni, lutoma tanga, tufiaukidi. Matondo. Si tumonana yeno mu bilumbu bita kwisa.